Nú ætlum við að kíkja á nokkur reiknistæmi úr fjórðakaflanum úr bókin Eðlisfræði 2. Þessi kafli fjallar orku og afl. Jakob ætlar að lyfta 1000 newtona steini með járnkarli eins og myndin sýnir. Hvað þarf hann að beita miklum krafti? Hérna skiptir öllu máli hvað járnkarlinn er langur. Hann er 2 metrar hingað og svo 10 cm er viðbót. Þessi 10 cm hérna megin við vogar ásinn sem er punkturinn sem járnkarlinn snýst um. En 2 metrar hérna megin. Þá þurfum við að finna hvað er þetta svæði hér mörgur sem er lengra heldur en þetta. Og þá þurfum við að gera í raun bara 2 deilt með 0,1. Og þá fáum við að það er 20 sinnum lengra. Það þýðir að kraftur sem þarf til þess að framkvæma þessa 1000 newtona vinnu hérna, eða 1000 newtona kraft til þess að koma þessu upp, réttara sagt, er 20 sinnum minni. Þannig að þá þurfum við að gera bara 1000 deilt í 20 og þá fáum við 50 newton. Þið sjáum hvað þetta margfaldast rosalega hratt. Ef að járnkarlinn hefði verið styttri, til dæmis bara meter, þannig að þetta væri 10 sinnum lengra þessi vegalengd hér heldur en þessi, þá væri þetta bara 1/10 af þessu, þetta 100 newton. Þannig að við hvern meter þá margfaldast þetta upp. Allir lyftir fóðurbætispoka sem er 400 newton upp 2 metra. Hve mikil vinna er framkvæmt? Hérna þurfum við að vita, og það er ágætt að kunna þessi tákn, eða allavega kannast við þau. Tvöfalt vaf stendur fyrir vinnu. F stendur fyrir kraft. Og S stendur fyrir vegalengd. Síðan erum við með formúlu sem er vinna er jafnt og kraftur sinnum vegalengd. Hér erum við í raun með þríhyrning þar sem að vinnan er efst og svo krafturinn og vegalengdin. Og hérna er spurt um vinnuna. Vinnan, og þá held ég fyrir það, eða hérna, og þá vantar mig kraftur sinnum vegalengd. Og krafturinn er 400 newton sinnum 2 metrar og þá fæ ég vinnuna sem eru 800 newton metrar. Og 1 newton metri er 800 júl sem er önnur eining fyrir vinnu. Kirkjuklukka sem er 300 kíló dettur niður úr kirkjuturni sem er 20 metra hár. Hversu mikil hreyfiorka þegar hún skellur í gólfið? Þegar kirkjuklukkan er uppi í turninum, að þá býr hún yfir á hvernig stöðuorku. Þegar hún skellur í gólfið, þá verður all stöðuorkan umbreyst yfir í hreyfiorku, þannig að það er nóg fyrir okkur að reikna bara stöðuorkuna. Því hún umbreytist svo all yfir í hreyfiorku við það að hrapa niður. 300 kíló eru jafnt og 3000 newton ef við meðum við sínum 10 en ekki 9,8. Og við þurfum aftur að nota formúluna frá því áðan að í raun 3000 sinnum vegalengdin. Og þá fáum við út 60.000 newton. Hversu mikið afl þarf til að lyfta þvottavél sem er 300 newton upp 3 metra á 9 sekúndum? Þegar við erum fann að tala afl, þá skiptir tíminn öllu máli. Því að eftir því sem við vinnum hraðar, þá þurfum við meira afl. Og afl er jafnt að vinna deilt með tíma. Aflið er gefið upp sem p, vinnan 2 þessu áðan og tíminn t. Vinna er kraftur sinni vegalengd. Vorum að vinna með þessa jöfnu áðan líka. En við ætlum upp um
því að við getum ekki sett inn vinnuna strax hér. Það engin vinna hérna, við þurfum að reikna hana. Og vinnan kraftur sinni vegalinn, 300 sinnum 3 sem þá 900 júl eða newtonmetrar. Og þá ég komin með aflið, ég oft og 900 deilt með 9. Aflið ég oft og 100 júl á sekundu sem ég oft og 100 vött. Afl gefið reiknað upp í vöttum. Hvað kostar að þvo eitt þvott í þvottavél? Raforkuverðið 20 krónur á kilowattstundina, aflið 3500 vött og þvottur tekur 3 klukkustundir. Hver klukkustund, sem sagt, þegar aflið 3500 vött, þá eyðir hún 3500 vöttum á klukkustund. Og við erum með 3 klukkustundir, sinnum 3500 sem gefur okkur 10500 vött sem fari í þetta. Og síðan þurfum við bara að gera það, af því þetta eru vött, en 20 krónur á kilowattstundir, þá þurfum við að breyta sig í kíló. Þá þurfum við að deila með 1000, en þetta eru 10,5 kíló vött. Og við gerum þá 10,5 sinnum 20, sem gefur okkur 210 krónur. Hversu störkur straumur fyrir hennu grill sem 3000 vött og stungið sambandi 230 volt segja? Þarna vinnum við með formúlu sem afl jafnt og spenna sinnum straumur. Þetta líka notuð táknin hérna P jafnt og U sinnum E. Aflið 3000. Spennan 230 en við vitum ekki strauminn. Og hér deilum við bara með 230 báðum ein, styttum út og við fáum út úr þessu að þetta eru jafnt og 13 amper þegar ég deili 3000 deilt með 230 að það eru bil. Hvert viðnámið í straujárni sem hefur aflið 150 watt og stungið í sambandi við 230 volt? Hérna þarf ég aftur að vinna með sömu og áðan, þar að segja afl jafnt og spenna sinnum straumur. Af því ég þarf að finna svolítið til, sinst áður en ég get reiknað þetta, ég þarf að nota lögmál Ohms sem segir mér að spenna jafnt og viðnám sinnum straumur. En straumurinn ekki gefin. Ég þarf að reikna hann út frá fyrstu jöfninni fyrst. Og þá gerir ég 150 jafnt og 230 sinnum x. Deilum með 230 eins og áðan. Straumurinn 0,65 amper. Nú get ég sett það inn í spennuna sem 230 x sinnum 0,65 vegna þess að spennan 230 straumurinn það sem ég reiknaði út áðan en ég veit ekki það spurt viðnámið. Ég þurfti að reikna strauminn fyrst til þess að geta notað þessa jöfnu hér en þá þarf ég að deila með 0,65 báðum einn styttist út hérna, út úr þessu fæ ég að viðnámið 354 ohm.